Siap-siap jo, torang mo menikmati pesta warna di Kota Bunga. Kalo sama budaya ada rencana ini mo lewat-lewat, mo rencana basingga di Tomohon, coba lia kwa tu di jalan-jalan dan di kiri kanan, so dapa lia itu ornamen bunga warna-warni. Mulai meramaikan sudut-sudut kota Tomohon ya. Karena ini so jelang Tomohon International Flower Festival atau TIFF 2025 singkatnya. Suasana so dapa rasa beda. Ada taman yang dihiasi perpaduan bunga hidup dan ornamen dari styrofoam. Depe warna lagi cerah-cerah ni sama budaya, deng biking mata tu segar mo lia ya. Apalagi kalo mo lia dari jauh, langsung nyolok tu mata ya, saking kontras deng depe cantik dang. Nah, kemudian jalur utama Tomohon Manado juga jadi lebih hidup dan berwarna. Mar sayang kang, ini nuansa bagini tu cuma muncul setahun sekali, cuma pas TIFF. Mar tenang, ada satu titik yang tetap konsisten menyajikan pemandangan bunga hidup sepanjang tahun. Ada di Kakaskasen 2 le, tepatnya di area kios-kios floris yang ada bajual tu bunga-bunga krisan. Jadi, buat sama budaya yang suka bunga, boleh ya, boleh sekali mampir ke sana di toko-toko bunga krisan ini. Siap-siap jo, torang mo menikmati pesta warna di Kota Bunga.